والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dersa me tefsîra Keşaf, sûretê El-Însan ji sehîfa 197 em ê dest pê bikin heta Xweda muyeser bike. Belê qewarîra qewarîra qurî'a geyru munewweneyni bê tenwîn qewarîra we bi tenwînil ewelî qewarîran qewarîra tenwîna ewil û bi îtlaqa yê sanî we bi tenwînihima qewarîran qewarîra we haza tenwînu ev tenwîn bedelun min elîfil îtlaqî di haletê weqfê de elîfa îtlaqê heye ema ji bona ku di serê va ayetê dî tev bi tenwîn in, ev jî bikeve di wezna wa de em vê jî bi tenwîn dixwînin. Li'ennehu fasiletun lewra serê ayetê ye. We fi sanî çima di qewarîra diduwa de me bi tenwînê tê xwendin bi gor we cihkî li îtba'îhi el-ewwele em wê jî ji bo mutabaeta qewarîra ewil bi tenwîn dixwînin. We me'na qewarîra min fiddetin yanî ew krîstal em bêjin ew vazo ewa berdaxa ereqê ku dibêjin min fiddetin me'na wê çi ye? Enneha mexlûqetun min fiddetin. Ji zîv çêbîye, madda wê zîv e. We hiye me'a beyadil fiddetî we husnîha fî sefa'il qewarîrî we şefîfîha. Yanî digel ku bi madda zîv spî ye û spehî ye, delal e, digel vê madê, digel vê spehîtayê û spîtayê ev jî pê re heye, sefaa, safîtiya wê krîstalê û şefaftiya wê nav de ye. Yanî ev her du em bêjin madê ku spehî digel ku zidê hebin jî kê her du tê de cem'kirî ne. Ma Memo dikarê bêjê qesda wê qewarî re mecaz e demekî dibê de ne wisa? Şûşetiya wê heqîqî qebûl nekir. Em wisa bibêjin mana wê qesda wî. Şûşetiya wê bi heqî yanî normal de şûşe madda wê lazime ne madda fidê bibê. Sadece ew şefaftî û sefatî tê de hebê. Bêje ev jî wê pay de wê bêjî yanî Xwedayê Teala bi vî şeklê ecêb xulqandiye ji bo wina ezameta wê bidê nîşan da. Na ku dibêjî ya me'a beyadil fiddetî we husnîha fî saf fî safa'il qewarîre yani dibê di hukmê qewarîrê de demekî di wê de qewarîtî mecaz wisa min fêm kir nizanim tê fêm. Ne di heqîqeta xwe de hatiye îstîmal. Belê belê belê. Fe in qulta ma me'na kanet Zemexşerî rahîmehullah dixwaze tiştna bêje carna ji mo re nabê fikir jî vîca dibêje ku tu bêjî Halbikî mo nabêje ema ji bona ew cewab bide illa wek ev terzê wî ye gelek cara vî terzî dibêje. Me'na kanetê çi ye? Yanî weke dê nîşandin ku ev kanet li vê derê tame ye, me'na tekewwenet e, ne ew kanê naqise me'na çêbîne, me'na ji me'na tekwînê jê dertêxê. Me'na kanetê çi ye? Qultu huwe min yekûnû ew yekûnûa fî qewlihî kun feyekûn. Yanî çawa li wê derê de ew yekûnû yanî feyetekewwenû hema cih de çêdibe li vê derê de jî tê fekanet yanî me'na tekewwenet qewarîre. Belê yanî cih de dibe belê qewarîr dibe ew krîstal. Belê tekewwenet qewarîre bîtekwînillahî. Yanî ne em bi ya hindî heta ku em bêjin muteedî ye. Tekewwenet yanî ji ber xwe de demek bi çêkirina Xweda. Xweda xistiye qewarîr tefxîmen li tilkel xilqetil ecîbetil şe'nî alî me ji ber ku madda wê madda wê krîstalê ji zîv e Xweda tefxîma wê. Wê xilqetê dime xulqiyetek ecêb e. El xulqiyete el ecîbet şe'nî tiştî zeh ecêb e. El camî'etî ew xilqeta ku cami'e beyne sifateyil cewhereynî sifatê ve her du cewhera hem yê wê krîstalê hem yê wê fiddetê el mutebayîneynî ew cewherê ku ziddê hev in wî wextê sifatê wan jî kê ferq lîne ev cami'e navbeyna sifatê ve her du cewherê ku ziddê hev in. Ve minhu ji vê mena tekewwenê ye, kane ew kana fî qewlihî kane mîzacuha kafûre. Yanî tekewwene mîzacuha kafûre. Ew qewarîr e. Eş re bê bila kêfa te were. Divê behsa zinetê bike divê qewarîr. Seyda dengê te ema min nekir. Keremke Seyda ez ez hatim emrekî te hebe bêje. Belê estağfirullah. Ve quri'a qewarîru min fiddatin bi ref'î. Belê bi ref'î ela ser vê me'nê hiye qewarîru. Yanî xebere ji bona mubtedakî mehzûf qedderuha sifetun lî qewarîra min fiddatin. Belê sifetê wê qewarîrê qedderuha yanî wê bi şekil dikin, wê bi bîçim dikin, reng didinê, cisim didinê, êdî ka ka mena wê çi ye? Wa mena teqdîrîhim ku ew wîldan teqdîr dikin yanî şekil didinê leha ji wê krîstalê re, ennehum qedderûha fî enfûsihim, ew di nefsa xwe de pîlan dikin, di nefsa xwe de xeyal dikin ku projekî jê re çêkin ka bi çi şeklî çêkin, en tekûne ela meqadîra we eşkale, ku li ser vî meqadîra he weya bi ser vî şeklê henêkê, ela hesebê şehewatihim. Yanî ka çawa ya ehlê cennetê şehewata wa nefsa wa dixwazê, ev jî kê dixwazin bi gor wî şeklî çêkin, bi gor xwestina ehlê cennetê, xwestina dilê wa çêkin, fecaet fecaet kema qedderû. Vêca çawa ku di nefsa xwe de teqdîr kirîn, gotin em ê weke şehweta we, weke dilê we, weke nefsa we çêkin, eynî bi wî şeklî çêdibin. Weqîle ed-demîru lit-taifîne bîha. Belê, yanî vêca demîr raceyê bal wa wîldana ve, ew ê ku li ser ehlê cinetê diçin têne, demîr raci'ê bal wa ve ye. Del aleyhim qewluhu ve yutafu aleyhim. Belê ku delaletê li ser wa taifîna dike ku bijê ve yutafu aleyhim yanî ew naibê failê yutafuê ku ew yanî taifînin racê bal wa ve ye. Belê ala ennehum qed yanî ew ewê ku li ser ehlê cennetê digerin qedderû şerabeha teqdîra şeraba wa kirine ala qeder reyî yanî şeraba wê wê kesê teqdîr kirine belê bi gor îhtiyaciya yanî têhnbîna wa ka bi çi qederê têhnbîna wa ji bona têhnbîna wa re lazim dike. Vexwarin û têr ez holam vexwarin û têr têr avxwarina wan a iyar dikin a yanî ne zêde dikinê kê ne kêm dikinê. Belê we huwe elezû li şaribî ku bi gor ew şerab bi gor qederê xwestina wa bê ji şaribî re ew ê ku divexwe jê re diha lezîztir e li kewnî ela miqdarê hacetihî belê lewra ew şerab bi gor miqdara haceta wa ye la yefdulu enha ne zêde we la ye'czu ne hindik. Ve an Mucahidin la tefîdu we la teğîdu, ne zêde û ne kêm. Evet. Ve quri'e quddiruha alel binai lil mef'ulî. Quddiruha yanî ew izin ji wan re hatiye dayîn ku teqdîra vî qasî bikin. Ve wechuhu wî wextî me'na wê wechê vê bina mef'ultiyê bi çi şeklî tê me'nekirin? En yekûne min quddire belê menqûlen min qeddere ji wî ya bina fail çêbiye biye bina mef'ûl belê. Bi vê manayê de teqûlu tu dibêjî qeddertu şey'e belê we qedderenîhî fulanu yanî filan kes ev îmkan da min ez êxistim qadir li ser vî qasî we ya qudreta min li ser vî qasî quweta min li ser vî qasî çêbî tu dibêjî îza cealeke qadiren lehu. Wextê ku dibêje qedderenî fulanu, belê, demek ewî ev îmkan da te, ev güc û quwet da te heta ku qudreta te li ser çêbî. We me'nahu, wî wextî me'na quddiruha dibe ev, yanî cu'ilu qadirîne leha, ji terefê Xweda ve ew qudret ji wan re hat dayîn, kema şa'u, çawa ku bixwazin wî şeklî bêxinê, Xweda bi wî şeklî qudret da wan. We utliqe lehum. Xweda ew serbest kirin ku en yeqdîru ala hesebî ma iştehu ve ya en ve ya en en yeqdîru en yeqdîru belê ve utliqa lehum ji wan re izin hat dayîn ku en en yeqdîru ala hesebî ma iştehu belê. En yeqdîru ya en yuqedderu seyda. وأطلق لهم نخوا أن يقبل وأطلق لهم. أن يقدروا يعني على حسب ما اشتهوا. إجا خدا أن يقدروا أن يقدروا أن يقدروا أن يقدروا. وأطلق لهم أن يقدروا وقدرته وشبه على حسب ما اشتهوا حسب كو أهل الجنة اشتهاء كنا قصدنا وكوا تقدير. سميت العين زنجبيلان. نا زنجبيل درباز بيها. عينا عينا ما هو عينا عينا تسمى أنا مزاجها زنجبيلا عينا عين نعم زنجبيلا وعين زنجبيلا هاتك قوتن عين بلى لطعم الزنجبيل فيها. شم كنت عيني ده طعم زنجبيل هيا والعربي عربي تستلذوه وتستطيبه وزنجفيل يعني زيادة لذة جد جرين والخشوة. قال الأعشى كأن القرنفل والزنجبيل بات بفيها وأريا مشورا. كأن القرنفل والزنجبيل بات فيها هر وكي قرنفل وزنجبيل دفي وذهب يعني طعم دفي قرنفل وزنجبيل وأريا أو عسل أو هنجبه مشهورة أو هنجبه كونو شقوبانا خجوه قربك خوا هاتيا داري خستن هر وكي أو فمي وده. وقال المسيب بن علاس وكأن طعم الزنجبيل به هر وكي طعم زنجبيل غيرها إزقته وقت يكون من خار وك طعم زنجبيل وك سلافة الخمر وك طعم خمره أو سلافة أو وقت يكون جار عول أو تري تي بباشتن أو جار عول جبركو زعف زيدا شيرينة سلافة نوغيري. بله بله. وسلسبيلا ما عينا فيها تسمى سلسبيلا. بله سلسبيل معناه تشتكو الراحات معناه تشتكو السهل. شما جوي عيني راهات يقولون سلسبيل لسلاسة انحدارها لورا سهلة دا جراندنا في الحلقة يعني خوش درباز دي وسهولة مساغها دا قرطاندنا وي قلباندنا وي زح سهلة راحتها. يعني وقت يكون دبيجي زنجبيل علما يعني الزنجبيل ده هنك شوطاندن تدهيا بيجي يعني أنها في طعم الزنجبيل يعني طعمه طعموي زنجبيل ده اما نكو تشتاج زنجبيل چه جوي چنابه لورا اف سلسبيله اف سهله اف نوكي زنجبيله يعني دوي دا قرطاندنه وليس فيها بلد التيدا تنا اللزعه يعني دوي عينيدا او شوطاندنا زنجبيل تيدا تنا ولكن نقيض اللزعه. Belkî ziddê let'ê ziddê şewitandinê ve huwe selasetu û rehet tê daqurtandin û didagere dişê xwe. Geliyor, geliyor. Belê. Yuqalu şerabun selselun ve selsalun ve selsebil. Ev her sê lûxet jî tê de hene. Ve qed zîdet l ba'u fi terkîbî selsebil di wê de ba zêde bûye heta saret l kelîmetu xumasiyeten. Belê. Ev zêdebîna herfê deletê li ser zêdebîna manayê jî dike ve dellet ala ğayet selaset. Yani kesreta herfa afwan Seyda kesreta herfa dine ser kesreta manayê dike wisa? Belê. Min tiştî dî got wala nizan. Na yani ew bê ku lê zêde biye yani we delet ala gayeti selaseti yani ku son derece aqijî ha. Ev zecac jî kê teqwiye ji vê manayê re kiriye. Qale zecac û es-selsebîlu fi luxetî sifetun sifetê vê ye lîma kane fî gayeti selasetî. Ewa ku son derece sehl e daqurtandina wê. Ve quri'e selsebîlu ala men'i serfî. Yani bê tenwîn li îctima'il elemî ji bo çi xeyrî munserife li îctima'il elemiyetî we tenîsî. Belê. Ve qed ezew îla Elî ibn Ebî Talib radiyallahu anhu nisbet dane bal Eliyê kurê Ebî Talib radiyallahu teala anhu ku gotiye enne me'nahu sel sebîlen îleyha. Belê. Pirsa riya wê bike gotine Îmamê Elî bi vî şeklî mene kiriye. Ve haza geyru musteqîmî ala zahirî, li ser zahirê xwe jî ev ne musteqîm e, lewre malûm e ev cumle ye, ev cumle di wî lafzî de xuya nake. Ema illa bi vî şeklî em dikarin mane bikin, em bêjin mehkî ye weke te'ebate şerren illa en yurade enne cumlete qewlil qailî selsebîlen, ev cumle hinekî cu'ilet elemen lil eynî. Anî pêşiyê de cumle bî vêga biye elem, kema qîle çawa hatiye gotin te'ebata şerren. Anî te'ebata li şerrî we zerra heben yanî heb avêt erdê, belê tuxum avêt erdê. Çawa ev ê hinekê ewil cumle bîn ji bo menekê hatiye gotin ema vêga bîne nav ji bo hina re em dişûnca wê menaya cumleyî nakin. Ev selsebîl jî ki vêga mufrad olarak bê düşünce mana wî cumleyî em bijin selsebîl. Îcar çima munasebet çi ye? Çima ji vê eynê re hatiye gotin selsebîl? Çima bi vî cumleyî hatiye navkirin? We summiyet bizalîke jê re hatiye gotin selsebîlen. Selsebîlenê jê belê ev biye nav jê re. Li'ennehu la yeşrebu minha. Lewre ji vê eynê naxwe illa men se'ele îleyha sebîlen, illa kesê ku pirsa riya wê bike bil emeli salih, yanî emelê salih bike ji bona ku bibe nesîbê wî, ji bona ku bi dest bixe, belê encex ew dikarê jê vexwe, ji bona vî qasî biye navê wê biye selsebîl. Ve huwe, ev nav dane hinekê, me'a istiqametihi fil erebiyetî, belê, wextê ku em bêjin elem e, biye elem, di erebiyetê de mîsalê wê hene, lê tekellufun we ibtidaun, belê, ev tişt yanî eslê wê û heqeta wê tune. Ve ezwuhu, hele hele nisbetdana wê îla mislê Elî radiyallahu anhu ebde'u, ev daha xerîbtir e. Ve fî şe'ri ba'dil muhdesîn, Ev muhdes tê gotin ne muhdes. Yanî ev şairê ku ne esîl, ev şairê ku sonradan esende ku şe'rê wa nabin delîl. Belê yanî şi'rê kevn değil. Şi'rê van salê paşîn wextê Zemexşerî wan in a. Selsebîlen fîha îla rahetin nefsî bîrahin keenneha selsebîl. Selsebîlen fîha Yanî tu rêkî ji xwe re tê de bibîne, îla rahetu nefsî ku tu nefsa xwe rehet bikî bi wê riyê, tu nefsa xwe rehet bikî bîrahin bi ereqê. Ew ereqa ke enneha selsebîl her wekî selsebîlê ye. Belê. Eva yanî her du mane jî îstîmal kirine, selsebîlen û selsebîla ku mufred bê jî. Ve eynen bedelun min zencebîlen. Me got zencebîlen eynen. Ve qîle belê ka çawa yanî ew zencebîl eyn e yanî belê tumzecu ke'sun bi zencebîlî bi eynî yan ke'sa wa bi zencebîlê tê yanî ew berdaxa wa bi zencebîlê bi eynê zencebîlê tê mesçkirin tê tevlîhevkirin weya ew yexluqullahu te'mehu fîha weya na tumzecu ke'suhum bi zencebîlî belê bêja tê tevlîkirin bi Mela eynî. Evdan kamera xwe û mikrofona xwe bigire Mela Evdan. Kamera û mikrofonê bigire. Tumzecu ke'suhum bi zencebîlî ew ke'sa wa bi zencebîlê tê mezickirin bi eynî bi eyna Mela Evdan. yanî bi kehniya zencebîlê. Ew mikrofona xwe jî bigire deng dida Mela Evdan. Tamam. Yanî av tê berdan li ser çawa pêşiyê de ku me gotiye. Weya ew yexluqullahu te'mehu fîha weya zaten Xwedan yanî em bêjin ew te'ma zencefîlê di nava wê de ye. Ve eynen ala hazal qewlî wextê ku em bêjin te'ma zencefîlê di nava wê eynê bi xwe de ye, di nava wê ke'sê bi xwe de. Ve eynen ala hazal qewlî mubdeletun min ke'se. Vî wextî dê bedel pêş ke'senê ve çimku divê yek keennehu qîle ve yesqewne fîha ke'sen bedel pêş wê ke'sê ve jî ke'se eynin. Belê. Ew mensûbeten yan nexwe nesba wê elel îxtîsasî mensûbê li ser îxtîsasê ye. Îca malîme dibêje ve yetûfû eleyhim wildan muxelledûne îza re'eytehum hesîbtehum lu'lu'en mensûren. Ew me'na hesîbtehum lu'lu'en mensûren dibêje şubbihû fî husnihim ve sefayê elwanihim ji ber ku spehî ne û rengê wa safî ye ve înbîsasihim fî mecalisihim ve menazilihim û ku di meclisê ehlê cennetê û menzilê wa de welê nav wa de diçin têne hatine teşbîhkirin bi lu'lu'il mensûrî wek wa lu'lu'ê wek wa înciyê ku ji tayê xwe hatine qetandin welê belav bîne ev jî kê di nava ehlê cennetê de weke înciya belav bîne. Ve anil Me'mûnî ennehu leylete zuffet îleyhî Bîweran bintil Hesen bin ka filan ke belê Sehl wê şêva ku zîfafa weran bi Me'mûn re çêbî di şêva zewaca wa de ve huwe me'mûn ala bîsatin mensûcin min zehebin li ser. Ew ne boran ne boran e mamo an boran wekî navê kî ne erebî ye he te dîwaran he? Boran e boran boran boran. He boran. Boran. E navê navê wê navê bûkê ye navê wê jinkê ye wê şêva ku zîfafa wa çêbî ve huwe ala bîsatin mensûcin min zehebin ew jî li ser wê xaliya ku ji zêr hatiye em bêjin ji tayê zêr hatiye çêkirin û weqet nusiret eleyhî weqet neseret eleyhî li ser wê bîsatê belav kiribî nîsa'u daril xîlafetî el-lu'lu'e welê încî li ser belav kiribî fenezere îleyhî ewî me'mûn lê rênî mensûren ela zalîkel bîsatî ku dît eve ew încî tev li ser wê xaliyê belav bîne festehsenel menzere welê ew giruntî jê re zehf zêde xweş hat weqale îdî bîra wî ev şe'ra hinekê hat. Weqale lillahî derru ebî Newas. Ku Xwedê yanî em bêjin weke xêra wî jê bînê, wekeennehu ebsara her wekî, wekeennehu ebsara haza her wekî ewî bîsata min dîtî. Bîsata min dîtî ji ber wê ev şe'r gotiye. Heysu yeqûlu keenne suxra we kubra yanî her wekî ku behsa bîsata min dike, behsa wê xaliya min dike. Keenne suxra we kubra min fewaqi'iha hesba'u durrun ala erdi mine zehebi. Her wekî piçûk û mezin min fewaqi'iha ji wa biqbiqûk em dibêjin ew tiştê ku li ser avê dikevin belê ê tirkî de kabarcık dibêjin belê hesba'u durrun her wekî wa durrê. Kevir ne. Ala ardin mine zehebi. Yani hîçkê hîçkê weka sida em dibin hîçkê ji dura hîçik wisa hîçik. Hîçik belê. Çîkê ji dura ala ardin mine zehebi û ku ketibin ser wî erdê zêr û çawa tê de xweş xuya dikin belê ev piçûk û mezinê wa Biqûka jî em bêjin eynî bi wî şeklî delal in sibehîne. Weqîle şubbihû bi lu'lu'ur retbî hina gotiye wela teşbîha wa wîldana hatine kirin bi wa lu'lu'ê retb ew înciyê ku hêja ter in hêja hêja nû ji nav avê derê xistine hêja nû ji cihê wî derê xistine îza nusîre Belê min sedefî wextê ku ji sedefê wî ji ka ew cihê ku jê dertêxin ji nava wî kişandine êja welê nerm in bi av in teşbîha demek ev wîldan jî welê nazik in û safî ne û li'ennehu ehsenu lewra wextê ew lu'lu' ku ji sedefê tê derêxistin spehîtir in û ekseru ma'en daha welê bi av in û candî ne. A ev wîldan jî wek wan e. Re'eyte, îza re'eyte, leyse lehu mef'ûlun zahirun, mef'ûl jê re nayne, wela muqedder, mef'ûlê muqedder jî tune. Weke çawa ku yanî fi'la li di nava Yani xwe de. carna terka mef'ûlê yanî liy'umme ji bo umûmê ji bo şiyû'ê ha. Ji bo çi mef'ûl jê re nehatiye liyeşî'e we ye'umme. Aynen. Yanî da em bikaribin daha zehftir Yanî tişta daxilê bin de bike. Li'ennehu qîle we îza ewcedte ru'yete. Nexwe re'eyte wextê ru'yet ji te re çêdibe. Em nabêjin ka ru'yeta çê. Îza re'eyte semme. Îza ewcedte ru'yete semme. Fil cenneti yanî a. Ha xwezî ew vîrgul piştî semmê biya. Belê. We îza ewcedte ru'yete semme. Ê ji xwe re a me wisa ye seyda. We îza ewcedte ru'yete semme. Ê tamam, ji xwe yanî semme li ser ewcedtê ye. Ha, erê belê wisa ye, wisa. Ame wisa ye. Yanî ew vîrgul piştî semmê biya welê wê çêtir xweş bibiya. We îza ewcedte ru'yete semme. Ji we mane û mane wî çi ye? Enne besere raî, belê, eynema weqe'e, yanî çavî li kû derê bikeve, lem yeteelleq îdrakuhu, belê, ew dîtina wî, zanîna wî teelluq bi tiştî ve nake illa bî neîmin kesîrin we mulkin kebîr. Yanî li kû derê yanî li dûra xwe li kû derê bibînê wa dibînê. Nimetê mezin, nimetê zeh û mulkê mezin. We semme fî mewdi'in nesbî ala zerfî. Belê zerf e yanî fil cennetî. Belê. Îca we men qale hina gotiye me'nahu ma semme. Me'nahu ma semme yanî mayê mewsûle li wê derê hezf kirine feqet extae li'enne semme siletun lîma dibê silê mayê we la yecuzu isqatul mewsûlî tu mewsûlî saqit bikî we terki siletî ev di nehwê de çênabe. Kebîre me'na we îza re'eyte semme re'eyte ne'îmen we mulken kebîren yanî wasî'an we henî'an fireh û rehet û xweş. Yurwa enne ku eva yanî mulkîk wasi'e li ser wê delîl tînê enne edna ehlil cennetî menzîleten en hindikê ku menzîla we di cennetê de en yê ku menzîla we di cennetê de hindik bê ev kesê hinekê ye. Yanzuru fî mulkîhî mesîrete elfe amin belê li mulkê xwe dirênê weke qederê ye ku 1000 sal e tu di wî mulkî de herî. Yara eqsahu kema yara ednahu dûrê wî çawa nêzîkê wî û ew qeder dûr e jî dîsa tev jê tê dîtin. Weqîle la zewale lehu hina gotiye mana kebîran yanî zewal jê re tune. Weqîle îza eradu şey'en kane hina gotiye mulkê kebîr yanî çi dixwazin Xwedê didê wa. Weqîle yusellîmu aleyhimul melaîketu we yestezînûne aleyhim belê iznê ji wan dixwazin wextê ku diçin ba wan. Quri'a alîhim bi sukûnî, alîhim, ne alîyehum, ala ennehu mubtede'un xeberuhu siyabu sundus e. Belê wî wextê alîhim mana wê dibe çi? Ey ma ye'lûhum min lîbasîhim, ew cilê li ser wa siyabu sundus e. Yanî cilê her pêşmî. We alîyehum, yanî quri'a alîyehum bi nesbî, belê ala ennehu halun mine damîrî, dibe hal pêş wê damîra, fî we yetûfu aleyhim. Waya ew fî hesîbtehum. Hum. Yanî belê raci'ê bal wa ve ye, dibê hal pêş wa de mîra be. Ey ku îşaretê bal wîldanê ve. Ey yetûfu aleyhim wildanu hal û kewnê wan wîldana aliyen lil metûfî aleyhim siyabu. Belê hal û kewnê wa wîldana aliyen Yanî ketiye lil matûfî eleyhim ew ê ku ehlê cenetê ne ku tawafa wa tê kirin, aliyen eleyhim siyabun. Yanî wextê ku li ser wa diçin ew cilê hervîşim li ser wa aliyen cilê hervîşim li ser wa ne. Wî wextî weke sifetê carî ela xeyrê men ye lehu dibê. Yanî cilê Yatûfû eleyhim wildan ev cil. alî kewnê wa wîldana atî aliyen yanî ketiye lil matûfî eleyhim siyabun. Belê. Hal û kewnê we ku ji matûfû eleyhimê wa re ew ê ku li ser wa digerin ev cilê herdîşim li ser wan. Weya weya ew cilê herdîşim li ser wîldana bi xwe ne. Ew hesîbtehum lu'lu'en yan ew wîldan lu'lu' in aliyen lehum siyabun. Wek wê încîya ku cila hervîşim lê hatî kirin. Yanî weke încî ne di nava wa cila de. Weyecuzu en yurade re'eyte ehle ne'îmin belê we mulkin belê aliyehum siyabun. Bêje ew ehlê ne'îm û ehlê wan mulka êdî ev siyab li ser wan e. We aliyetehum ev jî ke rîwayet ke hem bi nesbê hem aliyetuhum û hem aliyetuhum hem aliyetehum bi ref'î we nesbê ela zalike ew jî eynî li ser me'na aliyehum bi nesbê û bi ref'ê ew me'nê me lê dayî di vê de jî çêdibin. We aleyhim ev jî rîwayet ke. We xudrûn we îstebreqûn bi ref'î hemle ele siyabî me got siyab û sundus in siyab û ew siyab jî xudrûn we îstebreqûn we bil cerrî we ya xudrin we îstebreqin ele sundusî ew siyabê sundus xudrin we îstebreqin we quriya we îstebreqa bê tenwîn nesban fî mewdi'il cerrî belê ela men'is serfî. Xeyrê musarf hatiye xwendin li'ennehu e'cemiyun hina bi vî şeklî xwendiye ve huwe xeletun. Yanî ev qiraetkî şaz e li'ennehu nekîretun lewra nekîre yedxulu herfu te'rîfî ne xeyrê musarf e. Tequlu el-îstebreq. Belê. Ema îlla en yez'eme Ibnu Muheysin ennehu qed yuc'elu eleme gotiye ev îstebreq Biya elem lîhaza darbî mine siyabî a li ser gotina wî, wî wextî tu dikarî bê tenwîn bixwînî bixî xeyrê munsarif. Belê. Ve quri'e westebreqe bi weslil hemzeti wel fethî. Hem bi wesla hemzê westebreqe ala ennehu musemmen bi istef'ale yanî ew istebreqe demek biya elem wî wextî minel berîqî. Me'na ronahî. Weleyse bisehîhin eyden çima? Li'ennehu mu'errebun meşhûrun te'rîbuhu yanî belî ye ku ev ne lafzik erebî ye. Heta ku em ji istef'elê bêxin ele. Ve enne eslehu istebrehe eslê yanî eslê ku jê hatî te'rîbkirin istebrehe ye. Em temam dikin Seyda. Ê hûn zanin. Yanî eger karibe xwe bigihîne serê ayetê baş. Belê. Hindik me Seyda hindik me bira were ser. Etfun ala ve yatufu aleyhim. Belê. Ja malum e fe in qulte zukira hahuna enne esawirahum min fiddetin li vê derê ku ji fiddê ne, ji zîv in ve fî mewdi'in axere ennehum min zehebin bije sîwarê we ji zeheban e. Ev çawa çêdibe? Nabin ziddê hev. Qultu. Hev. Yanî bila werê gotin, Ennehu qîle we hulû esawîra min zehebin we min fiddetin. Welew ku ev jî mesela bila ev werê gotin, her du tu bidî rex hev jî kê, ti zerar te ye tune. We haza sehîhun la îşkale fîhî. Belê. Ala ennehum, belê li ser vê me'nê la îşkale aleyhî, yusewwerûne bil cilseynî, bil cinseynî. Yanî hem hem zêr û hem zîv dêxin destê xwe. Ca dêxin destê xwe jî îmma alel muaqebetî yan di eqîbê hev de pey hev re. Ve îmma alel cem'î ya nexwe bi hev re. Ma bi hev re çêdibe kema tuzawîcu nîsa'ud dunya çawa yanî bi hev re nîsa'ê dunyayê yanî hevaltiyê didin kirin beyne enwa'il hulyî navbeyna çeşît çeşîtê hulya bi hev re îstimal dikin ve tecme'u beyneha. Tuzawîcu zaten me'na Yanî ez olan yanî hem bazinê zêr û zîv bi hev re. Yani tuzawij di navbeyna wan de ye ha. Kema tusawiju nisa'u dunya beyne enwa'il hulyi ve tecme'u beyneha. Çawa di vir de jî min zehebin ve min fiddetin. Eh. Belê. Ve ma ehsene bil me'semî yanî ji xwe zaten zehf zêde xweş e. Yanî çiqas spehî ye ku destê însan de en yekûne fîhî sîwaranî ku ku tê de du sîwar hebin, sîwarûn min zehebin we sîwarûn min fiddetin heta halê diha spehîtir yanî ku bi hev re bin jî. Nexwe wî wextî yanî bi hev re diha mantiqî ye. Şeraben tahûren. Mana tahûren çi ye? Leyse bi ricsin ke xemri dunya wekî xemra dunyayê ne em bêjin pîs, necis, bi zarar ne bi wî şeklî. Çima wextê ku xemre çawa wê tahir bê? Bî li enne kewneha ricsen lewra ku em jê re dibêjin ricis bi şer'î la bil eqlî. Yanî sadece şer'î ji bona hikmet kî em bêjin ricis kiriye, heram kiriye, aha ji bona wê wextê ku şer'î heram nekiriye me nedigot ricis e. We leyset daru dara teklîfen, cennet jî kê ne darê teklîfê ye, ji ber wî qasî ew ricisiyet dirabe wî wextî tahir e. Bi vê manê em ê bêjin tahûr e yan nexwe ew li'ennehu lem yu'ser. Nehatiye guvaştin yanî dest lê neketine. Belê, fetemussuhul eydil wedîretu heta ku weya fetemussuhul eydil wedîretu heta ku ew destê pîs lê bikevin, we tedûsuhu ku bikevin ser û mesela bidewsîne el eqdamu denîsetu ew piyê nepaqiş bi vî şeklî Te mesela ev şîra tirî wan te diye bi piya digivêşin û dibin dikin araq filan te diye bi wî newayî dibe ku necis bibe ema eva axiretê tişkî wisa tune. Belê. Û welem yuc'el Nehatiye xistin fi denanî di dena de yanî di wa kûpa de wel ebarîqî di wa îbriqa de di wa misîna de ku elletî lem yu'ne bi tenzîfîha ew ê ku î'tibar bi tenzîfa we nehatiye kirin yanî îhtimam bi tenzîfa wa bi paqijiya we nehatiye kirin nehatine xistin di wa de heta em bêjin ve naylon in wê tehma xwe bidin wa û yan nexwe netemîz in ne bi wî şeklî ye. Ew li'ennehu la ye'ûlu ile'n-necaseti, yan nexwe sona wê nabe necaset. Çima? Li'ennehu yerşuhu erqen min ebdanihim, lewra wextê ku tavêjê dibe xwêdan ji bedena wan, lehu rîhun kerîhil miskî. Belê. Îca inne haza, yanî yuqalu li ehlil cennetî inne haza. Ji ew haza re cê bal çi ve ye? Wa haza îşaretu îla ma teqeddeme, temamê va tiştê me derbas kirîn, min etaillahi lehum, belê, ev ji terefê Xuda ve ye. Belê, vêca wa haza yanî ev çi ye? Ma cuzîtum bihî ala e'malîkum, yanî me'na ayeta wê çi bî? Seyda ayeta wê inne haza kane lekum cezaen we kane sa'yukum meşkûra. Inne haza kane lekum cezaen yanî ma cuzîtum bihî ala e'malîkum belê ev mukafata hewe li ser emelê hewe ye belê û we şukîre bihî se'yukum ev se'ya hewe ye ku hûn li ser hatîn şukurkirin ev e. Yanî şukra belê. Şukur jî ji terefê Xwedê ve mecaz in yanî mana Xweda qebûl kiriye yanî Xweda emelê we qebûl kiriye Xweda emelê we qebûl kiriye û mukafata we jî tam daye we. Esabekumullahu xeyren kesîra Xwedê xêra te mezin ke.